Texte 1, les bruitages. Je bois le jus d'orange pour avoir le plein d'énergie. Je me sens patraque quand je n'ai pas assez mangé. C'est le printemps, les fleurs bourgeonnent, telles les marguerites. Les insectes sortent, les abeilles butinent les fleurs. Comme le thé de fleurs, je m'épanouis. Mon côté agriculteur, ouvrier, maraîcher me dit que la vie mérite d'être vécue, que ce soit avec la technologie ou la nature, n'est bien heureux. L'espace rend rêveur les gens. Tout le monde voudrait voir un extraterrestre un jour. La science-fiction des films et des jeux vidéo nous y approche. Je pense à nos défunts parents qui sont partis au paradis sans voir peut-être mes futurs enfants. Je veux que mes parents vivent vieux. Et alors, ça pensait quoi, hein?